Ya, selamat pagi, Bro. Jumpa lagi. Hari ini kita mancing di spot Muara Barombong. Mudah-mudahan hari ini kita dapat rezeki ikan, ikan monster. Mantap, Bro. Bro, dapat kerapu.